Bebeklerde öksürük nasıl geçer? Bebeklerde öksürüğe ne iyi gelir? Anne ve babaların bebeklerde en sık hastaneye gittiği durum öksürük olarak karşımıza çıkar. Bebeklerde çok sık yaşanan bir durum olsa da ani nefes alma zorlukları ve kızarmalar ebeveynleri korkutabilir. Öksürük, ciğerlerden gelen fazla hava sebebiyle oluşur. Bebeklerde nefes alma, yemek sırasında hava yutma durumu yoğunlukla yaşandığı için öksürük meydana gelebilir. Bunun yanı sıra bebeklerde hastalık kaynaklı öksürmeler de görülür. Bir hastalık belirtisi olarak görülen öksürme farklı sebeplerden dolayı da ortaya çıkabilir. Bebeklerde öksürük sık rastlanan bir durumdur. Yemek yeme sırasında emzirmede bebeğin boğazına süt kaçması gibi basit nedenlerle öksürük oluşabilir. Bu gibi durumlarda eğer boğaza bir cisim kaçmadığından eminseniz doğal yöntemlerle öksürüğün geçmesini sağlayabilirsiniz. Ancak bronşit, nezle gibi solunum yollarında meydana gelen öksürmelerde doktor kontrolü ihmal edilmemelidir. Bebeklerde meydana gelen öksürük durumlarında antibiyotik kullanılmamalıdır. Kimi ebeveynler öksürük şurubu tercih etse de doktor onayı almadan bebeğe içirilmemelidir. Bebeklerde öksürük olması durumunda evde doğal yöntemler tercih edilebilir. Bu yöntemler arasında eğer kuru bir öksürük varsa bebeğin solunum yolları nemlendirilmelidir. Bebeğin tutulduğu ortamın hava kalitesi de temiz ve ferah olmalıdır. Aynı zamanda öksürük için bebeği buhar banyosunda tutabilirsiniz. Bu buhar solunum yollarının açılmasına yardımcı olur. Ek olarak öksüren bebeği yatırmamalı, dik tutmalısınız. Kuru öksürük için solunum yollarını nemli tutmak önemli. Bunun için sıvı tüketimi bu süreçte iyi gelecektir. Bulunduğunuz ortam çok kuruysa nemlendirici cihazları kullanarak ortamı nemlendirebilirsiniz. Sıcak duştan sonra çocuğunuzla birlikte bir müddet banyoda kalın. Buharın etkisiyle solunum yolları açılacaktır. Balgam varsa bebeği yüzüstü yatırarak hafifçe sırtına vurabilirsiniz. Balgamın dışarı atılmasını sağlayacaktır. Bebeklerde gece öksürüğü için yattığı yastığı biraz yükseltin. Akıntıların aşağı yönlü olmasını sağlayarak nefes almasını kolaylaştırınız. Karabiber ve pekmezi karıştırarak bebeği içirin. Ancak bu karışımın kullanımı için 1 yaş altı önerilmez. Pekmez tereyağıyla karıştırıldığında öksürüğe iyi gelir. Burada tereyağı, pekmez ve suyun kaynatılarak içilmesi öksürüğün kesilmesini sağlar. Ancak 6 ay sınırına dikkat etmelisiniz. Bitki çayları içerisinde karanfil, tarçın ve elma kabuğu, limon ve ıhlamur yaprağı karışımını 12 aya geçen bebeklerde kullanabilirsiniz. Ihlamur yaprağını ayva yaprağıyla kaynatarak da tükettiğinizde sonuç alabilirsiniz. Bu karışımlar bebekler için doğal öksürük şurubu olarak kabul edilir. Solunum yolları henüz tam gelişmemiş ve hassas olduğu için dış etkenlerden kaynaklı kolaylıkla tahriş olunabilir. Bu da bebeklerde balgamlı öksürüğe yol açar. Balgamlı öksürük yetişkinlerde meydana geldiği takdirde yoğun öksürmeyle bu balgamın çıkarılması sağlanır. Ancak bebekler için aynı durum söz konusu olmadığı için farklı uygulamalar yapılmalıdır. Bu yüzden balgamlı öksürük görüldüğünde bebeğin boğazını yumuşatacak yöntemler kullanılmalıdır. Doğal yöntemler ve bitki çayları en fazla tercih edilen yöntemlerden olsa da bunun için bebeklerin en az 6 ayı doldurmuş olması gerekiyor. Bu yüzden bitkisel yöntemler kullanmadığınız durumlarda bebeğin vücudundan balgam atması için sık sık su için. Balgam sökme etkisi olan çörek otu suyu da balgamın çıkarılması için kolaylaştırıcı bir destek sağlar. İbrahim Saraçoğlu kürü. 4-5 tane hatmi çiçeği tomurcuğunu hazırlayın. Yarım bardak bir suyun içerisine hatmi çiçeği tomurcuğunu ekleyin. Ocağa koyarak kaynatın ve ılımaya bırakın. Daha sonra çocuğunuza içirin. 3 yaşından küçük çocuklar için uygun değildir. Bebeklerde hırıltılı öksürük. Bronşit. Bronşit soğuk algınlığından kaynaklanıyor ve hırıltılı öksürüğe yol açıyor. Krup. Ses tellerine meydana gelen bir enfeksiyon. Ses tellerine zarar vererek hırıltılı öksürüklere neden olabiliyor. Astım. Bebeklerde astım, soğuk algınlığı ve kronik olarak meydana gelebilir. Göğüs kafesine baskı yapan bu hastalık nedeniyle zorlanan bebekler hırıltılı bir şekilde öksürür. Reflü. Bebeklerde hırıltılı öksürüğe yol açan nedenlerden biri de reflüdür. Midede yemek birikmesinden sonra oluşan asit yemek borusuna kaçabilir. Bu da hem öksürüğe hem de hırıltıya sebebiyet verir.